Szanowni Państwo, w tym materiale zaprezentuję multiszlifierkę akumulatorową Bosch GRO 12V35 i porównam ją z przewodowym Dremelem 4000. Multiszlifierka Boscha dostępna jest w dwóch wariantach. Samo narzędzie z kilkoma akcesoriami albo w zestawie, który zapakowany jest w walizkę Elbox 102, w której znajdują się oprócz narzędzia dwie baterie 2Ah, ładowarka i kilka sztuk akcesoriów. Jak już wspomniałem, wariant w zestawie zapakowany jest w systemową walizkę Boscha, którą można łączyć z innymi dzięki bocznym zapięciom. Przednie zatrzaski odpowiedzialne są za zamknięcie zawartości. Do przenoszenia służą dwa uchwyty. Z tego na froncie korzystamy, gdy przenosimy pojedynczą walizkę. Z kolei, gdy jest ona połączona w wieżę z innymi, używamy dużej rączki znajdującej się na wierzchu. Dremel z kolei pakowany jest w różny sposób, w zależności od wariantu wyposażeniowego. A tutaj opcji mamy dużo więcej. Oznaczone są one zwykle dwiema liczbami, z których pierwsza wskazuje na liczbę przystawek, a druga liczbę elementów osprzętu znajdujących się w zestawie. Prezentowany wariant to zestaw Dremel 4000 1x45. Zapakowany on jest w materiałową torbę z boczną kieszenią, w której znajdujemy pudełko z 45-elementowym zestawem akcesoriów. Jest on o wiele bogatszy niż ten w przypadku Boscha. W głównej przegródce zaś, oprócz samego narzędzia i instrukcji obsługi, znajdziemy jedyną przystawkę w zestawie, którą jest wałek giętki. Porównajmy teraz budowę obu urządzeń. Na pierwszy rzut oka są one bardzo podobne. Jeśli chodzi o wymiary, to Bosch jest nieznacznie dłuższy, o około 2 cm, czyli mniej więcej tyle, o ile wystaje akumulator. Szerokości i grubości obu urządzeń są bardzo zbliżone. Podobnie jak masy. Co ciekawe, Bosch z akumulatorem jest minimalnie lżejszy od Dremela. W obu urządzeniach mamy również podobnie rozmieszczone przełączniki. W Dremelu oznaczone są one niebieskim kolorem, w Boschu zaś czerwonym. I tak, nad uchwytem znajduje się przycisk blokady wrzecione. Powyżej umieszczono włącznik w formie suwaka. Na samej górze z kolei znajduje się pokrętło regulacji obrotów. W obu przypadkach jest to regulacja bezstopniowa. W Boschu pokrętło wyskalowane jest od 1 do 6, podczas gdy w Dremelu opis od razu sugeruje szybkość obrotową, wyrażoną w tysiącach obrotów na minutę. W Boschu nad skalą znajdujemy jeszcze 3-stopniowy wskaźnik naładowania akumulatora. Jeśli chodzi o trzymanie Boscha, to w pierwszej chwili wydaje się ono wygodne. Jednak przy dłuższych, precyzyjnych pracach ręka zacznie się męczyć. Podobnie będzie w przypadku Dremela. Zwróćmy jeszcze uwagę na osłony. W przypadku Dremela mamy osłonę z wbudowanym kluczem umożliwiającym dokręcenie lub odkręcenie tulei. To rozwiązanie nazywa się EZ-Twist. W Boschu zamontowana jest osłona przeciwpyłowa. Wśród akcesoriów jednak znajdziemy także drugą, zwykłą osłonę. Przy okazji warto zwrócić uwagę, że tuż nad osłoną umiejscowiona jest dioda oświetlająca miejsce pracy, która włącza się w trakcie pracy urządzenia. Oczywiście jedną z najbardziej interesujących spraw jest zwykle kwestia kompatybilności multiszlifierek innych producentów z przystawkami Dremela. Od razu uprzedzam, że nie jest to wcale sprawa oczywista, ale już teraz widać, że osłona z Dremela pasuje do Boscha, co wskazuje, że będziemy mogli używać większości przystawek marki Dremel. Zobaczmy zatem, czy możemy z Boscha zrobić bezprzewodową wiertarkę kolumnową. Wykorzystam do tego celu stojak wiertarski Dremel 220. Widać, że nie ma z montażem multiszliferki Boscha żadnego problemu. Sam stojak jest dosyć ciekawą przystawką. Pozwala on ustawiać multiszlifierkę pod różnymi kątami, co 15 stopni w zakresie od 0 do 90 stopni względem pionu. Mamy także regulację wysokości montażu urządzenia, a także możemy ograniczać głębokość obniżania multiszlifierkę w zakresie do 50 mm. W praktyce korzystałem z tego stojaka, na przykład w projekcie z Boschką. Ciekawostką jest też zintegrowany statyw wałka giętkiego.
Możemy na nim zawiesić dremelka i korzystać z niego wygodnie, gdy podłączony jest wałek giętki. Niestety Bosch nie posiada stosownej zawieszki. Nie oznacza to jednak, że nie da się do niego podłączyć wałka. Okazuje się, że jest to możliwe. Przetestuję jeszcze jedną przystawkę, Dremel 335, która zamieni naszą multiszlifierkę w bezprzewodową frezarkę górnowrzecionową. Warto zauważyć, że nie ma większego problemu, aby na rynku dostać odpowiednie frezy. Czas teraz na mały test praktyczny. Ponieważ ja korzystam z tego sprzętu głównie przy pracach z drewnem, przygotowałem 8 zadań do zrealizowania na kantówce o grubości 10 mm z wkręcanym wkrętem 3×40. Pierw zetnę róg kantówki, potem odetnę wkręt, następnie zrobię zagłębienie, później zeszlifuję róg, wywiercę otwór 6 mm, zetnę frezę krawędź na długości 20 mm, wygraweruję w drewnie literę D i wyszczotkuję opalony kawałek drewna. W większości przypadków multiszlifierki były ustawione na maksymalną liczbę obrotów, z wyjątkiem cięcia narożnika kantówki, gdzie zgodnie z wymaganiami tarczy ograniczono szybkość do 5000 obrotów na minutę, szlifowania wałkiem z papierem ściernym, gdzie ograniczono szybkość do około 10 000 obrotów na minutę oraz szczotkowania, gdzie ograniczono szybkość do 10 000 obrotów na minutę. Widać było, że bezprzewodowy Bosch radził sobie porównywalnie z dremelem zasilanym z gniazda.
Są to bardzo podobne sprzęty i gdybyśmy pominęli koszt akumulatora i ładowarki, również zbliżone cenowo.